Halo Rakus, Radio Khusus, samo siapo, di mano? Halo Rakus, ini dari Nopi di Prabu Mole. Nak request lagu Pesta Tikus Mirip Tikus. Pesta Tikus Mirip Tikus. Muko kau cak tikus. Ado, ini nah. Penelpon lain, penelpon lain, penelpon lain. Halo Rakus, gua Putri di Sekaja. Mau request lagu Ngapo Nian? Yo, yo, ngapo? Cemano maksudnyo? Dak katek lagu itu, Dek. Ai, mak mana? Yang cemano? Ini nah. La ilaha illallah, dak katek lagu itu, penelpon lain. Halo Rakus, dari Mat Jolor di Kertapati. Pesen lagu Gawe di Kamar Mandi. Gawe di Kamar Mandi? Lagu barbar macam apo itu tuh? Aduh, ini nah. Jolene, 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 Jolene.